A las 10. Entonces, te esperaré aquí hasta que acabes. Hasta las 10. Pues en ese caso, me quedaré aquí a esperarte hasta que salgas. ¿Qué? No, te digo que te vayas, hace frío, te vas a resfriar. ¿Qué cosa? No tienes que esperarme, hace mucho frío y podrías resfriarte. Es peligroso que una chica camine sola en la noche. No, me puedo cuidar yo sola. Pero no es seguro que una chica vuelva sola a casa por la noche. Soy una chica fuerte y ruda, ¿recuerdas? No me pasará nada. Ah, pues sí. Bye. Así que estaré bien. Si tú lo dices, me voy.